Scolta, scoltame un atimo, che se visto, sentito, da pallacanestro, cusì. Varda, parché però, che no te va a bestemiar, però, insoma, calma, calma, calma. Vabè, sì, vabè, comunque, se comunque non va. Scusa? Giampaolo e Trento? Sì. Era Cardolo, Cardolo, sì. No, io adesso no, no. No. quatro bombe che questo cattivo. Dai, andemo! Ma andemo! Cosa giochiamo, con due palloni, se no? Giochiamo con due palloni stasera. Ma che corajo parlare! Ecco, basta, no? Via che basta.